Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar murid-murid semua? Baiklah, pada hari ini kita akan belajar pendidikan Islam bidang ibadah, yaitu tajuk kita ibadah puasa pada bulan Ramadan. Kita akan sambung pembelajaran pada minggu lepas dengan topik yang baru, yaitu tajuk kita pada hari ini ialah hikmah puasa. Hikmah puasa terbahagi kepada dua. Yang pertama dari segi rohani dan yang kedua dari segi jasmani. Yang pertama sekali rohani, yaitu dari segi dalaman kita. Apa yang akan berlaku sekiranya kita berpuasa? Yang pertama, dapat meningkatkan ketakwaan kepada Allah. Kita dapat meningkatkan ketakwaan kepada Allah. Bagaimana? Yaitu dengan banyak melakukan amal ibadah. Pada bulan puasa, sekiranya kita melakukan amal ibadah, maka dapat meningkatkan ketakwaan kepada Allah. Antara ibadah yang boleh kita buat ialah solat tahajud, qiyamul lail pada waktu malam, berzikir, membaca Quran, ataupun juga boleh bersedekah. Sekiranya kita melakukan amal-amal seperti itu, maka dapat meningkatkan keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah. Hikmah kedua, dapat memupuk semangat mahmudah, yaitu semangat untuk melakukan kebaikan. Contohnya sabar, jujur, ikhlas, dan juga bertimbang rasa. Dengan berpuasa kita dapat memupuk sifat mahmudah, yaitu sifat-sifat yang baik. Contohnya sabar. Apabila kita marah, kita sabar. Seterusnya jujur, ikhlas, dan bertimbang rasa. Kita akan jadi orang yang lebih positif, lebih baik. Yang ketiga, dengan berpuasa juga dapat mencegah berbagai penyakit. Kita dapat menghindari diri kita daripada terkena penyakit. Karena organ dalaman kita, tubuh badan kita berehat daripada memproses makanan ataupun minuman yang kita ambil. Dengan itu kita akan jadi lebih sihat. Yang keempat, dengan berpuasa juga kita dapat merasai sebahagian penderitaan orang yang tidak makanan. Contohnya di sini di Gaza, kanak-kanak dan orang yang tinggal di sana mengalami kelaparan, kebuluran akibat tiada makanan kerana berlakunya peperangan. Jadi kita di sini, apabila kita dapat merasai kelaparan, haus, apa semua, kita akan lebih bersyukur dengan nikmat yang Allah bagi dengan kita. Sekurang-kurangnya kita masih boleh makan ataupun minum apabila berbuka puasa. Itu dari segi rohani. Seterusnya kita sambung dari segi jasmani, yaitu luaran kita. Sekiranya kita berpuasa dapat mendisiplinkan diri. Kita lebih berdisiplin, seperti mematuhi adab ketika menjalani ibadah puasa. Puasa ni kita ada adab-adab dia dan rukun ataupun syarat yang perlu kita patuhi. Kerana kita mematuhi adab-adab tersebut, contohnya kita tidak menipu, tidak mengumpat, kita menjaga percakapan kita, mata kita daripada perkara yang tidak baik. Dengan itu kita akan menjadi orang yang lebih berdisiplin. Baiklah, seterusnya dengan berpuasa juga dapat mendidik diri kita mengawal hawa nafsu, seperti menjauhi larangan Allah. Seperti yang saya beritahu tadi, dapat mendidik diri kita bukan sahaja berdisiplin, malah kita dapat mengawal hawa nafsu. Hawa nafsu ni banyak. Contohnya kita lapar, kita mau makan, tapi oleh kerana kita puasa, kita tahan kita punya nafsu makan. Itu contoh dia. Yang terakhir, merehatkan organ dalaman. Macam saya beritahu tadi, organ dalaman kita akan berehat daripada bekerja. Selain itu juga dapat menurunkan, kesannya dapat menurunkan kadar lemak dan tekanan darah ketika berpuasa. Dengan itu kita akan jadi lebih sihat. Itu hikmah sekiranya kita berpuasa dengan betul, kita ikut apa yang Allah suruh dan kita tinggal apa yang Allah larang. Rumusan pembelajaran kita pada hari ini ialah amalan puasa yang dilakukan secara ikhlas
kita ikhlas tanpa dipaksa dengan rela hati, maka dapat meningkatkan keimanan kita kepada Allah. Kita akan menjadi orang yang lebih beriman, bertakwa dengan mematuhi segala suruhan Allah dan meninggalkan segala larangannya, dan juga dapat memberikan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Kebahagiaan di dunia, apabila kita berpuasa, kita akan lebih positif, berpikiran baik, kita suka tolong orang, kita tidak berburuk sangka, maka kita akan mendapat kebahagiaan itu. Apabila tubuh badan kita sehat, pikiran kita baik, positif, hidup kita akan lebih tenang, aman, dan damai. Maka kita akan mencapai kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Itu sahaja untuk hari ini. Baiklah, sudah harap kamu paham dan kita sama-sama amalkan ibadah pada bulan puasa yang akan kita laksanakan pada tahun ini. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.